Hürmetli İhlas Көңілдәні программаға редакция. Һеҙҙең ярҙамынан ҡәҙерле кешебеҙ Гөлзифа Бәҙретдин ҡыҙы Ғирфанованы 75 йәшлек күркәм ғүмер байрамы менән тәбрикләргә теләйбеҙ дип башлана был хат юлдары. Яҡыныбыҙ 1949 йылдың 13 ғинуарында Салауат районы Малаяҙ ауылында донъяға килә. Әсәкәйем, татыу ҙур ғаиләбеҙ исеменән һине байрамың. Тыуған көнөң менән ихлас ҡотлайбыҙ. Һин иҫ-киткес ҡатын-ҡыҙ, наҙлы, хәстәрлекле өләсәй һәм әсәй. Йөрәк йылың һаман да беҙҙе бала саҡтағылай ҡайғыртыуың өсөн ҙур рәхмәт һиңә. Һәр атҡан таңыңды, яңы көнөңдө яҡшы кәйеф менән ҡаршыла. Яратып һәм яратылып ҡына йәшә. Әгәр шулай йылмайып көлөп, борсолоу белмәй, үҙеңдең нурың менән башҡаларҙы ла йылытып ғүмер ит. Үҙеңдең наҙыңды, һөйөүеңде бүләк итеүеңде дауам ит. Тормошың тик шатлыҡлы мәлдәрҙән генә торһон. Бәхетле оҙон ғүмерле бул әсәй, өләсәйебеҙ. Беҙ һине бик ныҡ яратабыҙ. Ҡәҙерлебеҙ һиңә ҡоростай ныҡлы һаулыҡ, яҡшы кәйеф теләйбеҙ. Йышыраҡ йылмай, һин беҙҙең һүнмәҫ ҡояшыбыҙ. Күңелеңде яҡтылыҡ, изгелек һәм наҙ ғына тултырһын. Бер нәмәгә лә ҡайғырма, барыһы ла яҡшы булһын. Беҙ һине барыбыҙ ҙа бик яратабыҙ. Иң изге теләктәр менән Ғирфановтар ғаиләһе, улығыҙ Азат, киленегеҙ Айгөл, йән-йәнсәрҙәрегеҙ Тимур, Эвелина, Кәримовтар ғаиләһе, ҡыҙҙары Гөлнара, кейәүҙәре Азамат, йән-йәнсәрҙәре Йәмил, Азали, Камил, ҡоҙа-ҡоҙағыйҙары Гәүһәр, Юлай, Зазғутдиновтар ғаиләһенән Альфира ҡоҙағыйығыҙ. Bala saptan kursalap üstürdün, birдің birге yellemey nazınıdı. Hinin menen bulğanğa korkmaysa, özüm tevge atlağım adımdı. Essekeyim minin birden biri, dünya meni kütüp alğan, hinen bulak bulğan güzel yaktı dünya, hinen bulak bulğanmın dünyaga. Balalarım irkəley yüzümde, lakin qaytham min hinin yanına. Bala bulup tuyamın yüzümde, Essekeyim minin birden biri, minin yaktı dünya, mini kütüp alğan, hinen bulak bulğan güzel yaktı dünya, hinen bulak bulğanmın dünyaga. Sakta bizi kütüp alan, təmli bəliş her sağ öйтüründə. Yaşasay məngi bizдің menən, hin bulğanğa ayar bit kugündə. Əsəkəyim minin birdən biri, yaktı dünya meni kütüp alğan, hinen bulak bulğan güzel yaktı dünya, hinen bulak bulğanmın dünyaga. Hinen bulak bulğan
güzel yaktın.